Peter Rosing eqqumiitsuliortoq maskiinaingeniøritullu tassalu maskiinanik immikkut ilisimasalittut ilinniarsimasuuvoq. Anaanagaa Sara ataatagalugulu palasi Otto Rosing aamma qalipaallaqqinnermigut assassullaqqinnermigullu tusaamasaasoq. Peter tallimaniit qulinik ukioqalernissami tungaanut Ammassalimmi meeraasimavoq. Tamannalu pisooqataalluinnarpoq sanalunnermik soqutigisaqarneranut. Ammassalimmiummi assassullaqqissuupput Peterlu meeraanerminiilli qisunnik saanernillu qiperuiniartalersimavoq. Tassa meeraallungali ataataga sanaluttuaannarnangajattarmat taava sunnertikkiartulersimavunga isumaqarpunga arfineq-marluk eqqaanut ukioqarlunga sanalunniartalerlunga. Tassa taamani Ammassalimmi. Ammassalimmi sanalullaqqissorsuupput. Taavalu meeraaninni alliartorninni Ammassalimmi alliartornikuugama assorsuaq taakkunannga aamma sunnertissimanguatsiarpunga. Peter Rosingip saanernik sanalunneq annertunerusumik aallutaraa suliaalu immikkut illuinnartuupput periaaseq nammineq nassaarisimasani atorlugu suliarisarlugit. Ukiuni makkunani takornariaqarneq annertuumik taakkartorneqartarpoq inuussutissarsiornermilu iluaqutaanissaa isumalluarfigineqarluni. Taamaattumik aamma pingaaruteqarluinnartuuvoq takornarianut assassukkanik pitsaasunik neqerooruteqarsinnaanissaq. Soorunalimi taanna eqqarsaatigisartorujussuuara. Aammalu pisariillisaatissanik assigiinngitsunik eqqarsaatersortarsimallunga. Tassa taannarpiaq tunngavigalugu aallartitsiniaraluarnikuuvugut. Tassa uanga soorunami meeraallunga aallarteqqaarama imaattoq maskiinersunngilanga, taamanikkut maskiinaqanngilaq. Taava massakkut maskiinat assigiinngitsut atorlugit sanalunneq piorsaaffigineqarsinnaavoq pisariinnerusunngortillugu. Tassa agiutit taamani atortarpagut, massakkut agiuteqarpoq, agiutinik kaavittunik taaneqartartunik, roterende file. Tassa tamakku atorlugit massakkut sanalukkaangama pisariillisaasarpunga. Kisianni tamatigoorluinnaq savimmik imaluunniit agiutit taannernik inaarsartarpakka. Tassa aamma pingaartittarakku assassugaasutut isikkoqartinniarlugit inernerani. Sanaluttartorujussuaqarpoq pikkorissunik Kalaallit Nunaanni, kisianni uanga tupigilaartarpara takornariartitsiniarneq taama aallunniarneqartigigaluartoq sanalunnermik piorsaanerit qanoq iliuuseqarfigineqanngitsutut oqaatigisaqarsinnaammata. Allaallumi taanna aallartikkaluarneqartoq taamaatinneqarpoq. Taanna Santa Clausimi aallartikkaluartoq taamaattumik sulisapilermat aamma tassunga aamma tunniukkaluarpaat, kisianni aamma tusarpara aamma taanna taamaativissimagaat. Assorsuaq paasiuminaatsippakka iluamik piorsaasoqanngimmat. Sanaluttartut aaqqissuussagaanerusumik ingerlanneqartuugaluarunik akissarsiorfissarparujussuaqaraluarpoq. Tassani piorsaanermi aamma sakkut suut atorneqartut, periaatsit suut atorneqartut, taavalu minnerunngitsumik sanaassaqarneq aallunneqartuugaluarpat annertoorujussuarmik pilersitsineq ajornanngilaq. Tassa sanalunnerit pitsanngorsarniaraanni imaluunniit oqarutta turistit pitsaasunik pisiassaqartinniaraanni taava eqqarsartarpunga imasiortariaqassagaluartoq nalunnginnatsigu illoqarfiit assigiinngitsut sanaannaaqartarput sulilluunniit ilisarnaataasinnaasumik illoqarfimmut. Soorlu oqarutta illoqarfiit taama amerlatigisut tamarmik immikkut sanaannaaqaraluarunik aallulluakkaminnik taavalu peqqissaarussalluartumik sulianik aammalu tassami akisuallaanngitsumik, iluamik aaqqissuunneqarnera tunngavigalugu akisuallaanngitsumik nioqqutissiorneq ajornerunnartussaagami. Soorlu taama pisoqaraluarpoq illoqarfiit tamarmik sanaannaaqarlutik, nalinginnaasumik sanaluttarnerup saniatigut. Taava oqaruit massakkut illoqarfiit qassiupput, 16-iunnguatsiarput. Tamarmik taamatut sanaannaaqarlutik imminnut nassiussuigaluarunik, imaattoq qajaaraasinnaapput, umiaasinnaapput, suusinnaappulluunniit. Taava illoqarfiit tamarluinnarmik turistinut pitsaalluinnaqqissaartunik tunisassaqalissagaluarput. Taava ataavaarnerusumik, imaattoq, tamakku sanajunnermik ingerlataqartut akissarsiorfeqalissagaluarlutik. Sanaluttartut eqqumiitsuliortullu ullumikkut ajornartorsiutigisarpaat atortussanik pitsaasunik pisariinnerusumik pissarsisinnaanissartik. Tassa taanna ajornartorsiutaasorujussuusarpoq, sanaasaqarniarneq. Nalunngikkaluarparput materialeqartoq pissarsiarineqarsinnaasut Kalaallit Nunaanni. Ukkusissani ulikkaarpoq, aamma tuttut nassuinik ulikkaarpugut iluamik atorneqanngitsunik. Aamma saarngit, tuuaat allallu annertungaatsiartorujussuarmik pissarsiarineqarsinnaapput. Kisianni tassa aamma pisariillutassaasinnaasoq unaagaluarpoq. Oqarutta atortussat tamakkua aggoorerlugit pisariillisareerlugit tunineqarsinnaasuugaluarpata. Taava sanarusuttut ajornartorsiuteqannginnerullutik sananialissagaluarput. Aamma taanna ajornartorujussuusarami, suusarami tuuaarsigaanni taava aggornera taanna assorujussuaq ajornartorsiutaasarpoq amerlanernut. Iluamik naleqquttunik sakkoqartinnani iluamik agguineq ajornartarami. Tassa isumaqarputit soorlu naammattunik tuuaajuteqaraluartugut nunatsinni. Tassami paasisakka naapertorlugit soorlu Thulemi tuuaat ajornarpallaanngitsutut oqaatigineqartarput. Tassami ugguna uanga paasisarpara tusaamagakku tuuaat tamakkua kusanarnersaat Europamit nassiunneqartartut iluitsuutillugit, akilersingaatsiarlugit. Taanna ajunngikkaluaqaarmi. Kisianni uanga takorloortaraluarpara soorlu aamma nunatsinnut allamut, aammalumi Thulemiunut, iluaqutaasumik iliortoqarsinnaagaluarpoq oqarutta tamakkua tuuaat ilai sanalunnermik piukkunnarsinnaasut. Pisarinerani aggupallanneqartartuugaluarpata. Taavalu mikisunnguakkuutaarlugit nioqqutissatut nassiunneqarluni immaqa illoqarfiit arlaanni bestillineqarsinnaasunngorlugit. Tassaana aamma imaakkami qilalukkat tuuaavi periarfissalerujussuugaluarpoq kisianni sivisuumik uninngaleriarlutik, paneriartornermini ilui qulluulersaramik. Taamaalillunilu annertunerusumik periarfissaqarsinnaanani iluamik atorneqarnissaanut. Uanga isumaqartarpunga immaqa nutaajunerani aggupallareeraanni taava qulloorneri annikinnerussagaluartut. Peter Rosing aamma isumaqarpoq illoqarfikkuutaartumik sullivinnik pilersitsinikkut qitiusumillu sanalunnermik ineriartortitsivimmik pilersitsinikkut nunatsinni sanaluttarneq siunissaqarluartumik ineriartussagaluartoq. Taamaakkannersumik peqaraluarpoq soorlu Nuummi eqqarsaatigissiaani taanna illu imaluunniit illorput. Tassani nalunngilara aallussartorujussuit piumasut. Kisianni imatut namminersorlutik tassani sulisarput annertunerusumik immaqa siunnersorneqartannginnguatsiarput. Soorlu taassuma assuseqatingajaanik. Uanga takorloortaraluarpara imaattariaqarsoralugu. Taamatut sullivilioraluarunik kommunit assigiinngitsut taavalu imaattoq sulliviup iluani aaqqissuussamik sakkulersukkanik atorneqarsinnaasunik akiliilaarlutik imaluunniit akiliillutik atorsinnaasaanik. Taava suliassatik tassani pisariillisarsinnaassagaluarpaat maskiinat atorlugit, nammineq maskiinaqanngikkaluarunilluunniit. Taava inaarsarnerit angerlaallugit suliarisinnaallutik. Soorlu taamaattunik aaqqissuussineq ajornanngilaq. Taavalu Qaqortoq taanna udviklingscenteritut eqqarsaatigisara tassanngaanniit assigiinngitsunik siunnersorneqarsinnaagaluarpoq immaqa telefonikkut imaluunniit ornillualluunniit qanoq pisariaqartitsinnaammata naapertorlugu. Taava paasititsiniaanissanut assigiinngitsunut tunngatillugu piukkunnartorujussuugaluarpoq soorlu højskole taakku marluk Sisimiunuli Qaqortumi aallaavigalugit qanoq iliuuseqartoqarsinnaanera. Højskoleni aqutsineq, aningaasatigut ingerlatsineq atortussat sakkullu pillugit pikkorissartoqarsinnaanissaa takorloorpaa. Qanormitami sanaluttartunut eqqumiitsuliortunullu akiliititaasartut aalajangerneqartassappat? Uanga isumaqarpunga sanaluttartut eqqumiitsuliortullu peqatigiiffeqartuugaluarunik. Taava peqatigiiffimminni taanna ingerlataqarlutik. Aammalu imaassinnaagaluarpat taakkuluunniit peqatigiiffiit iluanni sulliviliortut. Taava taassuma peqatigiiffiup niuerneq aallutissaat, soorlu taakkua peqatigiiffimmi ilaasortat sinnerlugit. Nalunngilarput nammineerluni ataasiakkaarluni niuerniarneruni ajornakusoortorujorujussuaq. Soorunami aamma ilaatigut imaattoqarsinnaavoq sanaat tamatigut tunisinnaagaat ilaa kisianni qaqutigoortorujussuupput inuit taama, taamatut piginnaanneqartut. Taava pitsaanerpaajussaagaluarpat nammineq sanaatik aallutiinnarunik niuillaqqissunik allanik imaattoq niuertoqarlutik. Tassa taannarpiaq, taamatorpiaq ingerlapput akilinermi. Taannarpiaq pissutigalugu akissarsiutigilluartorujussuuaat tamakku sanaatik, suliatik. Peter Rosing sanaluttarnermini atortorissaaruteqarpoq aamma sinerissami sanaluttartunut atugassatut piukkunnarsinnaasunik oqilisaataalluarsinnaasunillu. Taava siullermik titartariarlugu sapinngisamik pilattorneqarsinnaasut tamaasa pilattoqqaartarpakka sananeqarpallaannginiassammat. Pilattoq qanoq ittoq? Taava pilattuut nalinginnaasut atortarpara kisianni ilaatigut aamma una imaattoq pilattuutinngooq atortarpara. Immaqa takutinniarsinnaavarput ingerlallugu. Taassuminnga pilattortarpakka ilaatigut. Taava taamaalereeraangakkit taava ilusinikkiartortittarpakka sakkut assigiinngitsut atorlugit. Siullermik atortarpara una maskiina sakkortulaartorujussuaq. Taanna tassa pisariillisaatigisarpara. Immaqa takutilaarsinnaavara qanoq atortarnersoq. Maskiina taakku ajunngikkaluaqalutik soorunami mianersuuttariaqarput, angivallaanngikkaluarluni ulorianartorujussuusinnaasarami. Pissutigalugu soorlu qeruttassaaneq aamma ipaqartarami. Saarut ipaa assorlugu imaattussigaluarutsigu ulorianartorujussuarmik pissittoorsinnaavugut annerfigalugulu. Taamaammat maskiinarsorniaraanni tigumisariaqarpoq katariaannanngorlugu arlaatigut akkittuussigaluarpat katariaannanngorlugu. Assersuutigalugu una sukkasoorujussuarmik ingerlatinneq ajorpara. Sukkasoorujussuarmik soorunami ingerlallugu piiaaneq annertunerusarpoq kisianni pisariaqarpallaanngilaq sukkasoorujussuarmik ingerlannissaa. Soorlu ilanngartorniaraanni taannakkut imaattorsinnaavara. Tassa sivikitsuinnarmi tassa imatut ilanngaarput. Taava taanna maskiina atorlugu pisariissiannerallartarpakka. Ilulissaa tigusikkiartorlugu. Tassa taanna maskiina arriitsuaqqamik aallartinneqarsinnaavoq sukkaliartortillunilu. Nuuluminngaanniit sukkanerpaajugaangamik 18.000-imik kaavittariartartut minutsinut. Suminngaanniit pissarsiariviuk? Taanna Danmarkiminngaanniit pisiarinikuuara. Una maskiina imaanngikkaluarpoq saamerluni atugassialluni sanaajusoq. Maskiinaliorfinni atorneqartorujussuuvoq agiutitut. Tassa una agiutit pissuseqatigilluinnaqqissaarpaa taamaallaat ulamertuulluni. Taamaammat taasarpaat agiutit kaavittut. Sumut, saviminernut? Saviminernut atorsinnaavoq. Una nanngersorujussuarmik sanaajuvoq. Allaat sisak imaattorsinnaava ikkinngarnani. Tassa ukiuni kingulliunerusuni hårdt metalinik taaguuteqarpoq. Tamakkuliarisaaleramikkit. Taanna misissorluaraanni takuneqarsinnaavoq. Aana ugguuna nipititaavoq imaappoq. Una tamakkerluni hårdt metaliunngilaq. Akisoorujorujussuugami taavalu aamma sipaarlugu sanasaramikku taava uuma ipua skaftia taanna immikkut nipitittarpaat imaalilluni ugguuna. Una saviminiuvoq nalinginnaasut kisianni una nanngersorujorujussuuvoq. Sisak allaat imaattorsinnaavaat, ilanngartorsinnaavaat. Taava tamakkua sakkut assigiinngitsut pineqarsinnaapput, qanorsinnaavagut, initussutsit assigiinngitsut. Ilusaat assigiinngitsut. Ilusaat assigiinngitsut aammalu ilai, qanoq taasinnaavarput, kigutaasaat akuttusorujussuit. Tassa una aluminiumik atugassiaavoq. Qisunnullu aamma pitsaasorujussuulluni. Taava ilutsit assigiinngitsut tamakku pineqarsinnaapput taamaalilluni. Taava makkua mikinertaat tikikkaangakkit taava sakkunik allunik taarsertarpakka sakkunik mikinerusunik. Taava makkua atukkajunnerutartakkakka sakkut mikisut. Tassa tamakkua makkununnga qarasaatigalugu atortarpakka. Assut iluarunarpoq. Iluartorujussuuvoq. Aamma maskiineqarpunga pingasuni una ornisaasanngortoq oqaatigineqarsinnaavoq taanna maskiina siullerpaamik pissarsiara. Taanna kaavittarpoq 12.000-eriarluni minutsimut sukkanerpaajugaangami. Taanna aapparmitulli aamma tassa aamma aallartittarnima. Allatarpoq. Tassa saanermut atortakkat. Suu. Soorlu una sakkua aana qaarajussaatitut atortarpara una imaat ilusia imaalaartoq. Soorlu qaarajuttuliorniaraangat taanna atortugu qaarajuttuliorniaraangat. Taava aamma allamik maskiineqarpunga saanernut immaqa saavallagaatsimut oqaatigineqarsinnaasumik tassa ukuninnga akisinngorngaatsiartorujussuugami. Taanna mikisuarsunnut atornerusarpara. Sapinngikkaluarpaa immikkut atortulerlugu ima angisuunut aamma atorneqarsinnaalluni. Kisianni mikisuarsunnut atornerusarpara taanna aamma sakkoqarsinnaavoq kigutilerusut sakkuisa angeqataannik. Soorlu aana ammalortunnguaq kigutilerusut sakkuisa sakkuisa. Taanna suli sukkanerujussuarmik ingerlassinnaasoq tassa nuluminngaanniit minutsimut 40.000-inik kaajallariarsinnaagami. Oqarniasaarnartarporluni sukkavallaaraangami. Kisianni arriitsumik atortarpara. Taanna aamma taamaalillugu regulatoreqarpoq kisianni uanga atornerusarakku unaannaq mikisuarsunnut atortillugu taamaallaat ugguuna sukkassusia imaattunnarlugu ajornaq ajorami. Soorlu assammiiliortillugu tassa Sanaannaarisarpara aamma nanoq. Taanna nanoq. Tamatigut sanaannaaragaarakku. Ukiuni makkunani. Imaassinnaavoq aamma allannguaq pulaartoq. Ilaatigut aamma allani soorunami sanalerpunga. Soorlu Qilalugooq Qaqortoq taanna aamma assammiut sanasarnikuuara. Aamma taanna nuannarineqartarpoq. Tassuuna imaattoq, soorlu makkununnga mikisuarsuttaanut atortarpara, atornerusarpara. Kiartuutigalugu. Una taama maskiina mikitigigaluarluni ulorianartorujussuuvoq aamma ataasiarlunga akkitsoorlunga una imaattoq kisianni najugaqartortinnikuuara imaappoq taama mikitigigaluarluni ulorianartorujuuvoq, mianersoqqissaarluni atortariaqarpoq. Taanna taassuma maskiina aamma pitsaaqutigaa marlunnik immikkut pilerneqarsinnaagaluarpoq. Tassa taakkua pisariallataaterujorujussuupput. Kisianni tassa aamma soorlu sapinngisorpakka ilaatigut imaattoq maskiinersuaraluarluniluunniit aamma apeqqutaasorujussuusarami maskiinap qanoq sukkatigitillugu ingerlatinnissaa aammalu sakkup suunera apeqqutaallutik. Taava soorlu iluamik manissuliutigineq ajornarpoq taama mikitigitillutik. Taava manissuliutikkuminarnerusarput angisuut taannami nammineq aamma takorloorneq ajornanngilaq. Kisianni tassa taamaammat imaattoq savimmik uanga inaarsartarpakka tamaasa. Taavalu aamma pisariaqartillugu agiuteerannguit tamakkua qangali atortakkagut tassa aamma inaarsaatigalugu atortarpakka. Agiuteeqqanik taakku assigiinngitsut pingasut uanga atornerusartakkakkit ukuupput. Aajakua agiuteeqqat nalinginnaalluinnartut kisianni aamma tassa arlaannut atorlugit pitsaasorujussuusarput assigiinngitsut. Tassa taakkua initulaartuupput. Taavalu aajakua taakkuninnga inikinnerulaartut aammalu minnerulaartut. Taavalu pingajussaani aajakua suli inikinnerit. Soorlu taamatut agiuteerannguit aamma inikilliartortunik pineq ajornannginnami. Tassa tamakkua inaarsaatigisarpakka naggataatigullu savimmik imaattortarpakka, savimmik kiliorlugit inaarsartarpakka. Tassa uanga nammineerlunga soqutiginartittarakku imaattoq assammik suliaasutut isikkoqarnissaa inoruna. Tassa aamma manissarluarlugu iserpat. Uanga manissarujussuuneq ajorpunga soorlu una savigaanni aamma tigummitsorsimagami. Una manissaasorujussuuneq ajorpunga, savik sunaluunniit imaattoraanni, ipissarluinnaqqissaaraanni taava imaattua kiinaa manissilluinnartarpoq. Taavalu taamaaliga imaattoq kiliuinnartarpakka savimmik manissarluarsimasumik. Immikkut annertunerusumik qillersarniarneq ajorpakka, taamaallaat tandpastamik imaattoqqilaaginnartarpakka, tandpasta atorlugu. Qaqorsaat. Kigutit qaqorsaat. Suu. Taanna atorlugu taamaallaat. Taamaalilluni qillersarsimasoq. Tassa apeqqutaaginnartarami saviup ipissarsimasoq qanoq manitsigissusia, tassami kiliulaaraanni tassa manissisaraaq. Tassa aamma qupisoornianngikkaanni tassa aamma tanillattaarlugit pisariaqarpoq. Suu, tassami paneriartortarput saarngit tamakkua, inuit tusartarpakka qarsorsarlugit pisaraat. Immaqa kusagisarsimavaat qaqorluaraangata. Kisianni uanga kusagiinnartarpakka qarsorsarnagit. Tassa qalipaatigisaramik taanna imaattoq kajualaalaartunnguaq. Uanga taanna soqutigivallaannginnera qarsorsertarnissaa. Taavalu imaattuinnartarpakka uuliamik maskiina, symaskiinap uuliaanik tanilaaginnartarpakka immaqa ukiut marloriarlugilluunniit panertinnaveersaarniarlugu. Kisianni soorlu oqarutta makkua imaattut pinnersaatit qanoq iliorpallaanngikkaluarput, attulaartaramik atuisut soorunami assaasa uuliaqalaarnerat allamilluunniit uuliartitseqaat. Sermeqartuartutut oqaatigineqarsinnaapput. Taavalu aamma qillertikkiartuinnartarpoq taamaakkami. Una tassa sianiutaat taanna aarrit angutivissap tungaani sianiutaasa annertoorujussuusarpoq. Taanna soorlu quatta nanoq suliariniarukku taava ukkuuna imaattoq qupisarpakka taavalu oqarutta una ajunngippata marlunngorsinnaavoq. Soorlu una qupigukku takusinnaavara marlunngorsinnaanngitsoq pissutigalugu una ata quppaqarami. Taavalu una qupparinngitsortaa taanna nanuliarisinnaavara. Maallu takuneqarsinnaavoq. Uanga sanagaagama sapinngisamik tassami quppinngitsoorniartarpakka soorlu una quppaqarmat nanuliarisinnaannginnakku allatut sumut arlaannik atorniarsarissavara. Tassa ima suna pingaaruteqassutigigamiuk taanna sianiutaat soorlu saarnip ilusaata, periusaata imaluunniit manngissusaata, sianiutaat allaanerusarami? Naamik, imaanngikkaluarpoq, soorunami taanna imaattoq soorlumi pinnersaatit atussallugu kusanarpiartuunnginnami. Taava taanna sianiutitaa soorlu toqqorniarlugu ataaniitittarpara. Soorlu aana nanoq, aana sianiutaa, aamma. Taanna ataaniitittarpara una pinnersuusariaqartortaa saqqummitinniarlugu. Taanna pissutaaginnarpoq. Kisianni tassa imaattoq assammiunut imaluunniit sunut mikisunut atussallugu pitsaanerpaajutittarpara aaqqup arnavissap tunngavi amitsuarannguusaramik taavalu taanna sianiutaata, iluani sianiutaa taanna annikitsuarannguusarlugu. Taamaammat sianiuttaqanngivissumik pinnersaasiorneq ajornanngilaq, soorlu imaattunut, assammiunut. Uanga isumaqarpunga aningaasarpassuit atunngikkaluarlugit aallartinneq ajornanngitsoq. Pissutigalugu nalunngereerparput inuppassuaqarpat pikkorissunik sanasinnaasunik. Tassa aatsaannguaq eqqartukkagut, tassa taakkua amigaatsiginerusai taamaallaat imaattoq pilersikkaluarutsigit tassa sulliveqarneq, sakkoqarneq aammalu sanassaqarneq. Taava erniinnarsuaq aallartittoqarsinnaavoq. Uanga isumaqartarpunga soorlu illoqarfikkuuttaarluni millionilluunniit qeqqa angunagu aallartittoqarsinnaavoq ima ilippanartorujussuarmik. Tassami inuppassuit suliakkersorneqalersinnaapput tamakkua imaattorlugit. Tassa uanga isumaqartarpunga soorlu Santa Clausimik aallartitsiniarami sulisamilu aamma nangitsikkaluaramik sunarporujussuaq tamaat aningaasarporujussuit atorlugit pilersitsiniarlugit pileraluarput. Kisianni isumaqarpunga sualuttajaarpallaatsiartumik eqqarsartoqartartoq isumaqarluni aningaasarporujussuit atorlugit aatsaat pilersinneqarsinnaasut. Kisianni uanga isumaqarpunga taamaaqqajunngitsoq. Tassa naqqaninngaanniit annikitsunnguamik aallartilluni Alliartuaartillugu. Suu. Takorloortut. Tassa taanna una inuit piumassuseqartarporujussuit periarfissikkaluarunikkit. Taava uanga isumaqarpunga erniinnararsuaq annertuumik pilersoqalissagaluartoq. Annertoorujussuarmik pilersaarusioqqaanngikkaluarlugu. Soorlu Santa Clausimi taamani pilersitsigaluallaramik misissuisitsipput piffissarujussuaq atorlugu suut sulliviit pioreerpat, suut suliarineqarpat, pissutsit uagut nalunngereekkagut immikkut misissoqqittariaqanngillat, tassa aallartiinnariaavugut allaminaani.